tere kuulama muusikanõunikute podcasti. Delfi meedia majas on kriitikud Valner Valme ja Siim Nestor. Nagu ikka on meil ka põnev külaline, kellega räägime hetke pärast. Mina olen saatejuht Raul Saaremets. Siim, popmuusika maailmas on uudiseid. Popmuusika maailmas on järjekordne suur plaat ilmunud, Billie Eilishi uus album. Kuulame täna. Aga tore, selles mõttes huvitav, et kuidagi sellel kevadel on järjest selliste väga suurte popartistide uued kaua mängivad. Ilmunud selliste paari nädalaste või kuuajaliste vahedega suurel maailma turul. Huvitav, et nad ei ole plaani võtnud, et nende vahe võiks suurem olla, et inimesed ikka ei jõuaks seda ühte plaati pikemalt vändata. Plaadifirmad on neil erinevad või? Mitte väga. Aga, no siis Billie Eilish ilmus küll sama plaadifirma alt, mis ilmus Taylor Swift ilaegu. Beyonce ilmus vist küll... Ei, ma ei usalda oma mälu peale. Lisaks Beyoncele veel siin vahepeal oli Dua Lipa plaat ka ikkagi nagu... Suur uudis. Seal top taiere artist ja Ariana Grande oli ka puhtalt siis daamidest rääkida. See on, kui oleks aasta 84, siis umbes nii, et kahe kuu jooksul oleks ilmunud uued plaadid artistidelt Madonna, Tina Turner, Cindy Lauper ja... Dire Straits. Dire Straits. Ja. Aga naine pidi olema praegu. Ja kuidagi see Billie Eilish... Billie Eilishi plaadi ilmumise võbelust ei olegi suudetud nii suureks organiseerida. Või siis algoritmid on mind sellest võbelusest natukene väljapoole lülitanud, aga ta... Ka siin Eestis näiteks pigem ta jäi Taylor Swifti Rootsi kontsertite varju. Aga Soomes näiteks üle tegi täitsa otse ülekande Billie Eilishi uue plaadi ilmumise nagu sellest eelkuulamisest. See ilmus Soomes oli kuulamisüritus. Avalik. Mm-hmm. Enne südaööd, kui plaad päriselt ilmus ja üle... tegi sealt ülevannet lausa. Palju rahvast oli? Ma ei tea, mul pakuti võimalus sinna minna, aga ma ei jõudnud. See on huvitav. Need räpi vennad vahepeal ära pole leppinud, aga Drake ja siis Kendrick. Ei ole. Okay. Ma ei ole kuulnud, et oleks, aga nüüd on pigem see... Puff Daddy, B. Diddy jälle, tema jälle esile tiritud tuli välja video, kus ta oma kunagist girlfriendi tema kallal vägivallat sööb, siis girlfriend oli ka R&B artist ja Puff Daddy seejärel tegi mingi sellise pisaratega vabandusvideo ka sotsiaalmeediasega, aga üldiselt arvatakse, et Didiga on nüüd kõik pärast seda, kui see Cassi süüdistustel sügisel tuli, et Puff Daddy vägivall vallatses ta kallal ja see lahendati kohtust väljaspoole ära on ju suhteliselt paari päevaga. Mm-hmm. Ja pärast seda on hulka teisi inimesi välja tulnud jutuga, kuidas Didi nendega viisakalt öeldes ebaseaduslikult on käitunud. Nii mees kui naissoost inimesi räägivad, kuidas Didi on neid seal kuni vägistanud välja ja räägitakse, kui hullumeelsed peod on tal kuskil olnud. Mõned räägivad tal uhkelt, et mina teadsin, mis seal Didi pidudel toimub, mina sinna ei läinud. Kõva, Valner, kuidas sul läinud on? Ma pean tunnistama, et ma kõndisin siia pool tundi, eks läheb kassisavast. Ja mul läks pea täiesti tühjaks. Ma just olen mitmed nagu suured enda jaoks tähtsad asjad lõpetanud, mingid tööd ja värgid.
ja siis ma täna kuulasin üldse siukest vana funki ja 70-ndate mussi nagu Saimand ja siis ma ei mäleta, mis aastas see on, aga Fela Kuti ja Roy Ayers. Ühesõnaga, mis lihtsalt laagerdab ajud laiali ja ma ei ole nagu... Ühesõnaga, kui sina, Rauli, oleks saati jõud, siis ma räägiks praegu loomulikult röövilööbikust, aga elevandist toas me ei räägi siis. Ja jah, ma arvustasin hoopis viimati Kristjan Haljaku luule kogu Elektra Domina. Kirjutasin 12500 tähemärki. oli milles kirjutada tuleb välja? Jaa, kirjutasin sellise kosmilise arvustuse. Tal on kusjuures... No, luule kogus 12000 tähemärki. Ligi 13, jah. Super. No seal ei saa lühemalt, okay. Seal on formaat selline. Seal antakse alammäär ette. Keeles ja kirjanduses. Ja siis seal on hästi palju tegelikult musa viiteid. Ta kuulab avangardi, undergroundi, eksperimentaali, Thomas Köhnerist, noh, kuni siis üks tumeda gootikani. Aga noh, see käib nagu läbi sealt ja luule kogu ise on ka rütmis. Ja, et selles mõttes ega muusikast ikkagi asjad kaugel ei ole kunagi siin elus. See on küll hea. Loodame vähemalt, et see saadestab. Pan selle kõigaks. Ei oota. Uuesti kõik või? Ei, me ei tee midagi uuesti. Ma lihtsalt igaks juks. See teine aparaat vast salvestas. Teine aparaat salvestas, jah. Okei. Me, ega vist rohkem teilt ma praegu välja ei pigista, mul on hea meel. Või? See on nii õnnistunne, kui pea läheb korraks tühjaks. Ma lihtsalt tahtsin seda veel nagu hüüumärgiks panna lõppu. Palju õnne. Huvitav. Meil on külas Korea viiest minuses. Kuidas sinu peaga on ka tühi? Oleks suure asja ära teinud just? Vahetult pärast seda võibolla veidi oli küll tühi, jah. Aga eks ma olen vaikselt, ma olen palju õues olnud ja siis on, saab pea vaikselt täis tagasi. Pinge langus. No, aga õnnitlused suurepärase etteaste eest ja tegite ära selles mõttes, et läks korda. Ma alati olen mõelnud vähemalt selle üle, kui mõned suured bändid võtavad Eurovisioonist osa või tõsised bändid, et noh, mis see nende motivatsioon on. No teie puhul on nüüd asi selge, et mulle eile näidati näpuga, mis toimub seal teie looga Spotify's, siis on, siis ei ole millestki rääkida, et võibolla kui kuulejad ei tea, siis puulubi ja viie miinus eurolugu on ka lausa selles global viral chartis sees. Ta on nüüd umbes vist äkki nädala seal olnud ja me hakkasime 8. kohalt pihta ja niimoodi oleme 8.-9. püsisime vist kuskil 3 päeva. Nüüd oleme äkki langenud kuskil 15. Ma vist ei ole vaatanud täna või. Keegi pole näitanud ka, et kus me omadega oleme. No, päris pull, jah. Meil on mingi 1,3 miljonit monthly listenersi. Ja. kuidas... On tekinud, jah. Jah, puulub ilja. Aga kuidas on seda nüüd lähemalt uuritud ka, et kuidas ta nii-öelda viraliks läks? Ma ei tea, mis see eestikeelne vaste on viralile. Kõik saavad aru nii kui. Okei, lihtsalt tagasi tulles, et mis see tähendab. Minu mõelest on siuke nagu viral top 50 mingi buzz teema, eks ju, kus arvestatakse siis loo värsket tulekut, eks ju, siis kui paljud inimesed seda playlistidesse paresugu panevad ja üldse nagu siuke tema, kuidas öelda, hoogu või, või siis. Aga et kuidas ta sinna läks, ma arvan ikka, noh, ma loodan muidugi, et meie Eurovisiooni siis esiteks esimene nädal, mis me seal tegime, mis oli täis kõiki interviusid ja sotsiaalmeedia, mis iganes asja, no põhimõtteliselt kogu aeg pidime hoidma lõbusat tuju üleval ja näitama, et me oleme toredad ja suudame küsimustele nutikalt vastata ja teha midagi teistmoodi ja nii edasi. Et ma arvan, et sellega me võitsime palju nagu seda Eurovisiooni fänniringkonda enda poole, mis on tegelikult päris siuke massiivne masin, et need inimesed võtavad seda asja väga tõsiselt ja nad on üsna kirglikud. See on ka Eesti business. Laulul käivad siin nagu need Eurovisiooni fännid ja kuulavad ja ütlevad, et mul on su lugu täiesti peas, aga ma ei oska eesti keelt nagu ühtegi sõna. Nii. Et siis ma loodan lihtsalt, et pärast meie seda finaali ja kõiki neid etteasteid, et me suutsime piisavalt palju pingutada, et jäi mingisugune... Et midagi inimestele seal selle loojurus ikkagi meeldib, et neile meeldib kuulata mingit täiesti arusaamatus ega see pealkirjaga täiesti arusaamatus keeled, eks ju mingit lugu, mis annab mingi hea energia edasi. No väga kõva. Ja kuidas see Eurovisioon seal seespoolt üldse paistis? Enam vähem nii nagu ette kujutasite või oli seal mõned üllatused ka peidus? Mõned asjad olid sellised nagu ette kujutad, mõned asjad mitte. Noh, näiteks saali suurus ei olnud midagi eriti hirmutavat, on umbes nagu suur Saku suurhall, seal oli sees vist tollel ajal, kui me tegime siis, noh, muidugi me tegime meie 8 nii-öelda läbimängu ajal, oli seal vast
80% ajast mingi 9000 inimest sees. Ja rohkem muidu sinna mahuks kuskil 15000, aga seal oli tehnika täis. Et näiteks see asi oli oodatust rahulikum, nii-öeldame, ei pidanud nagu sellepärast. Aga nad oskavad seda professionaalselt kolm korda suuremaks näidata, eks ole? Aga mis lõpuks mulle nagu endale jäi kõige rohkem, nagu mida ma tundsin, oli see, et see on ilge maraton, mida võis alguses eeldada, aga sa ei saa aru, milline maraton enne, nagu sport. Kui sinna kohal jõud. Ja ta ongi nagu sport. Et selles mõttes, et meie need viimased 4 päeva oli nii, et ärkad noh, enne lõunat lähed kohale, natukse pärast esimene proov, kus on siis ajakirjanikud või ajakirjanikud rahvas, natukse pärast teine proov, kus on mingi žürii või rahvas, siis järgmine päev lähed õhtuks koju või ööseks, järgmine päev uuesti tagasi, esimene proov on jälle ajakirjanikud või rahvas ja teine proov juba siis on see poolfinaali nagu läbimäng. Mm-hmm. Ja nagu jama on selles, et kõik need korrad, kui sa käid seal laval, kõik need korrad sa pead tegelikult tegema hea tulemuse. No, ütleme, kui odaviskaja läheb viskama, ta on 5 katset, eks ju, iga kord viskab, ma ei tea, viskab 81 täis või 85, on ju. Et kui sa ühe neist nagu, noh, tuksi keerad, siis hakkavad kohe kuskil sotsiaalmeedias ja YouTube'is, noh, kas pannakse klipp üles või hakkavad kohe mingid seal tüübid pihta, et kuulega ei ole hästi langeid seal edetabelites, kohe koha kahe võrra, on ju. Ja siis kõige hullem nagu selle maratoni juures on see, et sa pead jätma kõige rohkem auru finishiks, mis on nagu veel eriti haige. Ja meie ei ole, ükski meist ei ole professionaalsed lauljad, kellega me peame siis stabiilselt ennast kõrvutama, sest inimesed, kes vaatavad seda Eurovisiooni või kuulavad, nad noh, keegi ei pane noodist mööda, sorry, aga üldiselt ei pane, on nagu mingisugused, noh, sellised pool nalja aktid, eks ju, keda sa tunned, et kes okei, okay, kes ei olegi laulja, kes jorisevad, aga meie ikkagi pidime nagu hoidma mingit nooti või vähemalt mitte mööda panema ja siis noh, see nagu nende lauljatega võistlemise osa lõpuks mulle tundus oli kõige keerulisem, sest kõige viimasel päeval, meil lauluõpetaja oli kogu aeg kohal, laulsime lahti, kõige viimane päev esimene asi, mis ma suutsin teha, oli see, noh, ja siis saaks ju hakkad mingit teed sisse kühveldama koos mingi kurkumi meega või ingveri meega ja siis võtsin neid Ray Voice'i tablette ja siis võtad vahepeal hansat vahele ja nagu üritad teed, mida saad. No ikka võtsid hansat vahele. No, meil oli üks päev, kus meil ei olnud hansat kaasas. Okei, okay, ma just tahtsin jõuda selle jutukirjalduse. Näe see sama pudel, kus üles. Siit on kogu Euroopa joon. Aga tahtsin selle küsimuse enegi jõuda. Viraalne. See, mida sa... Päriselt, see on ilma neljalt sama pudel. Et see, mida sa kirjeldad, jätab mulje, et seal ikka, ütleme siis, purjus inimesi ei näe. Ei seal, ei võetakse seal, ikka tõsiselt seda. Asja on nii tõsine, et ega, seal... Ega meiegi lihtsalt purjus ei olnud, aga lihtsalt no, ainsa on sõike hea väike sõike... kogu aeg vahele. Mul üks sõber oli tegelikult kambas teiega vahepeal ja siis ta rääkis ka natuke need jutte. Sa räägid Ramost. Ramo on ka sõber, aga ma ei ole teda nüüd näinud pärast. Ma mõtlen dokumentalisti. Okay, kuidas, ja no, väga andeks mees. Kuidas Puul Uup ennast üleval pidas? No, Puul Uup on minu mõelest, nad on nagu... kuidas öelda, kus üllatavalt kirglikud ja võimekad networkerid. Mm. Nad panevad, Ramo on esimene mees, kes läheb lihtsalt kõigiga rääkima, nagu absoluutselt kõigiga. Esimene asi, kui mulle meeldib teie lugu üli äge, kuidas on saanud tuttavaks, näen, siis on Taal Harpa, mis pill teil on, whatever, hakkab kohe pihta. Isegi siis, kui tal ei meeldi, see lugu pärast ütleb, et ei, tegelikult ei ole, aga nagu läheb, ütleb ikka. No, professionaal kohad siis. Ja siis Marko, kes on see, et tema nagu magab siis, ta magab suvalistel ajahetkedel, kus ta vähegi leiab pool tundi endale, ta läheb, ma olen tünn väiks uinaku ja siis ta võib vabalt kuskil poole viieni hommikul tema networkib ka kuskil klubis ja jällegi räägib mingite inimestega. Ja siis, et see on nagu, selles mõttes, kui sa nüüd üleval pidasid nagu ühes küljes samamoodi üritsid, siis anda endas kõik, nagu me kõik üritasime teha, aga teises küljes tega nad mingisugused sellised, noh, ei passinud toanurgas kuidagi üksi või ma ei tea, mis sa mõtled, mis nad olema peaksid. Käitasid nagu kampsunina nii-öelda. Aga see on isenest... Marko on see, kuidas sa öelda, et see Daddy Eurovision vibes oli tal. See on kõikide meie esinejate suur isa. Kelle idee see üldse oli, et 5 miinust ja Puul Uup nagu ühes toas kokku saavad? Algselt oli see Kohver, ma arvan. Kes, kui me nägime kuskil, siis potentsiaali kauhindadel neid. Okay. No vaata, meie bänd oleme hästi harjunud tegema igasugusi koostööd. Et ainult võtame uusi ette, et põnev oleks ja jumalaga. Aga Puul Uup ei tee kunagi koostööd. Nagu täiesti null reaalselt. Et nende ainuke koostöö piirdub sellega, et keegi esineb enda neid kuskil lava peal ja siis nad võibolla teevad koos midagi. Et siis, noh, ma ei teagi, miks Marko nagu lõpuks selle telefoni kõne nii-öelda vastu võttis ja pakkumise vastu võttis, aga talle vist tunduski piisavalt selline kontrastne, et äkki on äge ja noh, väga hea meel, et tegi selles mõttes. Ja stuudios oli ka normaalne nendega koos töödata. Oi, väga lõbus. Et me sellepärast üldse läksimegi ju stuudiosse, et meil oligi nii lõbus. Mm. Et me alguses ju tegime tegelikult kuskil muusikauhindadel tegime ühe nagu laulu koos, üks
noh, mis iganes. Ja siis pärast tegime kaks kontserti, siis pärast kahte kontserti vaatasime, et jube kahju oleks nüüd nagu poolel jätta see värk ja siis saime Võsul kokku ja tegime kohe selle eurolaulu. Mis edasi saab nüüd? No nüüd on kontsert. Suvel hakkate esinema kõvasti. No 31 mai on meil ka esim plaadi esikas. Teised suured kontsertid on, üks on Tartus, üks on Rakveres. Tartus on äkki septembris, Rakveres on augustis ja siis on paar sükkest siin seal. Pärnus on mende villast ja midagi siis kuskil Võru mingil folgil. Ja. Kuskil, ma arvan kuskil kuni 7 korda äkki teeme koos midagi. Puulubil on kava üsna tihe üldse. No nemad on, jah, see on oma ette maailm. Ma olen neid kõrvalt näinud, et on igal... Iga nädal uus riik. No. Iga nädal uus riik, jah. Ja täpselt sama rõõmsed, nagu tega lähevad sinna, tulevad tagasi ka. Lahe, on üldse aega mõelda muusika tegemise peale ka? Ma pakun, et see jääb sügise peale. Mm. Nagu meil on, et suvel on meil viimased aastat. Pärast koronat on kuidagi see selline rütm tekinud, et hilis sügisest vara kevadeni on siuke nagu enam vähem kontserdipaus, no mitte päris aga üldiselt. Ja siis suvel on kontserditempo ja siis tollel ajal me siis kütame mussi teha. Kuule aga siis natuke isiklikumad plaani asjad on ka küsida. No. Et noh, te olete te vist vaid olete ikkagi ma jätan Eesti kõige kuulsam bänd juba mõnda aega, eks ju? Aitäh, kui sa nüüd ütled. Ei, no, ma võin midagi tahes öelda, ma püüan kirjeldada reaalsust lihtsalt. Et see ei ole nagu minu mingi originaalne mõte. Sa võid öelda, mida iganes tahes, aga sa ja. Püüad kirjeldada reaalsust. Jah, või püüa. Et see ju tahes tahtmata mõjutab teid inimestena. No, okei, okay, räägime sinust, eks ju? Kas... Kas on nahk paksemaks ka läinud, et mul on alati hästi imelik näha näiteks inimesi, kes on väga kaugele jõudnud, meeletult kuulsad, aga tuleb üks väike kriitika noot ja tüüp on tästi endast väljas. Ja siis ma olen alati seda, ma ei kritiseeri seda, et inimene sest välja läheb, mul ei ole mingi probleemi sellega, mind lihtsalt paneb see imestama, et sa oled nagu sellisel levelil, sul peaks nagu täiesti suva olema, et üks sääsk piliseb kusagil. Aga ei, et kuidas sina seda minu poolest juttu praegu kirjeldaksid enda seisukohalt? Minu seisukohast, eks vaata, no, ise teed oma asju ikka armastuse ja hoolega ja lihvid detaile lõpuni ja ma tean palju tööd läheb igasuguste lugude taha. Ja siis ega esimene reaktsioon, kui keegi midagi sitasti ütleb, nagu ikka käib nagu jõnks läbi, oota, mis mõttes on, ma enda mõelest tegin. Aga isegi hästi, sinu tasemel? Ei, see on midagi teha, see on inimloomus, ma arvan, keegi ütleb nagu su enda mingit asjade kohta. Ei, eriti kui see on nagu mingi inimene, kelle arvamust sa võiksid nagu arvesse ka võtta. No sellest, et mingi YouTube ja Delfi kommentaariumid on mingit hunjaad täis, nagu, see on nagu ammu, eks ju, suva. Ja. Aga lõppkokkuvõttes on küll suhteliselt... Ei tee kuidagi nagu elu raskeks, et noh, ükski asi, mida sa teed, ei saagi kõige meeldi või kui sa teed midagi sellist, mis tõesti meeldib kõigile, no siis ei ole mingi eriti väärt asi ka, et siis nagu ei ole seal mingit põnevus. No, sest asja vist ei ole muidugi olemas ka tegelikult, no, mis kõigile meeldiks. Hapnik, no. See ei meeldi ka palju teile, vaata, kuidas need hingamisharjutuste tüübid nagu võimalikult, ei no, mis hapnik, võta, pane see mingi toit lava peale, vaata, mis hapnik teeb temaga. Ma kartsin, et keegi ütleb päike, mulle näiteks päike ei meeldi. Jah, paneme selle päikse kinni, vaata, mis sest saab. Jaa, ei, aga see selleks. No tegelikult me võiks edasi rääkida veel pikalt, aga ma näen, et meil on... hakkab tulema aja nappus, et me peame siiski hakkama ka muusikat kuulama. Eesti ja mitte Eesti lood kõlavad siin saates vaheldumisi ja indeid anname 1-10. Kõrid, raiskajad, joodikud, õlid, luusrid, lontrused, laisklejad, rotid, tära, korjajad, hippie,
Tallinna bänd Kenors, nende värske album Tooted ja kõlas pala pealkirjaga Raha 2. Valler, mis paganama stiil see nüüd oli selline? Põhimõtteliselt see oli jaht rock kohtub pop house'iga. Noh, kõik see on nagu väga funky ja chill veel. Ma Kenorsit olen kuulanud varem ka ja mul on jätnud nad palju küsimärke õhku, et ühes küll sellised bravuurikad sõnad, siis noh, mõnus ropendamine käib kohati ja siis, aga vokaal on selline hästi puine, eestilik, mõmmilik. Musa on neil olnud selline rohkem funky kitarrine ja funky natuke võibolla sinna Lex Souli peo funky poole, aga see uus album, ma ei ole jõudnud seda nüüd üleni kuulata, aga see tundub olevat kergem, selline breeze, selline suve vaibiga ja vokaalid on ka nagu pehmemaks läinud ja sulanduvad rohkem sinna musasse, mis kõik kokku jätab hästi sümpaatse mulje, aga noh, samas on neil nagu vist kadunud ka mingi teravus, mis neil enne sees oli. Ma ei oska nagu öelda, kas see on üldse oluline, võibolla oli see mingi algusaegade tooruse küsimus ja nüüd nad on loksunud rööpasse. Aga ei, no super soundid, mulle meeldivad sellised detailid, nagu need sellised heledad klahvivajutused, siis selline selge voolav kitarripartii, mis on praegu popis jälle moes, kitarrid tulevad ju aegalt ikka tagasi ja siis vahepeal selline jämmi koht ja noh, kõik see nagu vulises kuidagi hästi vabalt ja mis see refrään üldse oli? Pruudid või rottid või? Ja, puugid äkki. Puugid. Rottid ja puugid, ma mõtlesin, et loomad lähevad. Ta hakkab mingi tööle. Sõnad olid üldse sellised. Väga... Sõnu ma praegu ei püüdnud kinni. Ma... Sarkastil, sa jah, kirjutad rohkem luuleraamatest. Ei, no siis ma teise kuulamisega tavaliselt saan sõnadest aru. Algul tundub abstraktne mulin. Paned 7 või? Jah, jah. Oli vist suht 7 jutt. Korea. Minu olest oli ka väga selline hubane laul, et mõnus selliseks just taustaks kuulata, mille iganes puhul mulle tundub, et see sõike suve õhtu priis, nagu sa mainisid, minu mõnest on nagu üli hea. Kohati mul oli, et kui ma hakkasin neid sõnu jälgima, siis mul oli natuke raske aru saada sõnadest, et üks mees laulis seal väga madalalt ja siis nad panid seal naisvokaali sinna peale ka, et siis natuke läks et pudruseks. Et siis mind hakkaski huvitama, et kui nad alguses lugesid kõvasti ette seal mingeid inimüksusi, et kes seal olid mingisugused vist hipid ja poemiid. No kes iganes, ma ei mäleta, et see okei, okay, et nad, mis nad siis nüüd tahavad neile. Ja siis, et aeg tööle kaduda vist oli lõpuks, mis ma aru sain. Et kui nüüd ma saa, ütled, et pealkirja oli raha kaks või? Mm-hmm. Et siis okei, okay, mingisuguse idee nagu klik kokku. Aga minu mõelest see bassi käik oli väga mõnus vedas terve aeg, et on nagu hea lihtne oli, nagu trummid põksus enam ühtes oma rütmi kogu aeg, midagi seal väga eriliselt ehitatud ei ole ka vaja. Lõpus oli mingisugune üks väike build up või kogumiskoht oli ja siis seal tuli nagu mingisugune eriliste pillid jäm sisse. Ja. Aga et, nagu, et näiteks noh, kaks asja, kui tahaksid teha siukest nagu pigem sellist tausta kulgemise muusikat, et siis on nagu fine, aga minu jaoks võis olla kohati lihtsalt liiga palju nagu teine instrumente. Nagu, et isiklikult valiksin välja mõned ja tekitaksin sellised nagu mingid meloodiad, mis seal kõige paremad olid. Noh, refrääni puhul seal üks oli siuke tilisev mingi sünt. Et siis rõhutaks seda näiteks rohkem, et ta nagu oleks noh, alguses keskel lõpus, et kannaks kogu loo läbi. Et siis ta tuleks nagu karjuksule rohkem näkku ja veaks rohkem. Aga sellise kokkuvõttes mul ikkagi, ütleme, see on, ma ei oska üldistada, sest ma seda bändi ei tea, aga selle loo puhul, et täitsa mõnus, siuke hubane õdus lugu ja ma arvan, et ka 7 punkti on siin pasilt panna. 7 on kirjas. Siim, sina oled Kenorsi uut albumit kuulanud, saan aru. Ja olen. Ja Kenors on vähemasti hetkel minu jaoks selline bänd, keda ma kindlasti soovitan, aga ma ennekõike soovitan minna vaatama neid kontsertile. Siin salvestatuna kostusid nad üsna rahulikud, vaosoitud, normaalsed inimesed. Kui seda sama asja kontsertil
kogeda neid, kui mina neid laevis nägin, neid oli 8 tükki seal korraga. Noh, saal oli ka siit ka see instrumentide rohkus. Jah, puu püsti täis. Siis tundus, siis nad tundusid mõnusult hullud. Kogu mõnede puhul, keda ma seal bändis nägin, ma tean, et ta on ikkagi suht vaasoitud normaalne inimene, aga nad laivis, nad muutusid hulluks, kogu see meeleolu muutus meeldivaks, pööraseks ja kaasa haaravaks ja ka nad kõlavad laivis hulka maksimalistlikumalt, see on nii täis hästi asju ja see muusika rabeleb ja kobrutab. Korea ütles, et instrument oli palju ja mina just veel ütlen, kui ma kuulasin nende uut plaati veel nende kontsert peas kõlisemas, ma just mõtlesin, vau, et kas nad suudavad salvestatuna nagu nii minimalistlikud just olla. Täiesti nagu sõike, noh. See võib muidugi olla ka sellest, et osasi liikmeid lihtsalt stuudiosse ei kutsuta. Või siis see ei ole kõik liikmed miksimise juures. Okei, see võib olla küll. Ja kui ma kuulasin seda plaati, eks kõrvus, südames, silmades, hinges, kogemus sellest laivist, siis mulle tegelikult tundus väga sümpaatne, et vau, et tegelikult nad suudavad ka nagu noh, nii rahulikuks jääda, et nad ei koorma seda oma selle noh, ulja rabelemisega tegelikult seda salvestatud muusikat üle ja mind tegelikult nagu huvitab, et kus siis nagu autorid mõtlevad, et plaat salvestus on ju tegelikult õng inimeste püüdmiseks kontsertile, aga kui see, mis selle õnge otsas pisut nagu teissugune, kas nad saavad päris selle õige rahva sinna kohale, kes võib kas see on nagu selle jõuda. Pommiga kala püüdmine nagu vahepeal kurjategijad tegid või? Kui sa õngest räägid? ei seal ta mõtles midagi muud vist. Kongsu otsas on ussike, aga siis lähed kontsertil võtta, seal on see dünamiit. Ma mõtlengi, et seal on see dünamiit, siis vee all plahvatab. Paned ka 7. Ma panen ka 7, mm-hmm. Jah. See teeb 21 punkti Kenors ning raha 2. Ja loodan, et saan laupal kontsertile minna. Save me.
nii kõlab ka saate alul juttu olnud Billie Eilishi värske album Hit Me Hard and Soft. Kes ei usu? Ma ei usu, et see Billie Eilish. Mul oli ka päris kurb kuulata, et see Billie Eilish. Ja Birds of a Feather oli pala pealkiri. Siim, kuidas tundub? Väga hea. Väga hea tundub. Kui ma oleks olnud, ei tea üldse hetkel näiteks pool aastat, mis maailmas on muusikas toimunud, mul oleks silmad kinnis seotud, ma oleks kuski leina peal, inimesi ka kaugel ei ole ja mul oleks, see oleks mängid seda lugu ja palunud ära arvata, et kes see on, ma oleks öelnud, et see on Manna. Mm-hmm. Ta laulis paiguti täpselt nagu Manna, isegi just kui üks ühel oli nagu Manna hääl. Mina ei oska neid laulmistehnikaid nimetada või ka neid järgi ajada, kuidagi, ta ei ole nasaalne, aga kuidagi kuhugi sinna kurgu lakke või neelu suunab selle sellise kerge ahastava hääle. Ja need muud paigad, kus ta nii üksüheselt manna ei olnud, noh, tänapäeval on sagedasti see, et ka lauljad suudavad plaadile enda nagu vokaalmaneere muuta. Ühtlesi ikkagi, kui see lugu enne kõike, pagan, ma ei tegelikult ei ole seda albumit veel jõudnud kuulata, et kui võrd põhimõtteliselt ikkagi indie muusika on Billie Eilish enne kõike siin selles loos 80-ndatel oleks puhas indi. Puhas indi ja ka praegu Sundays. Oleks keegi küsinud, et mul on selline lugu, ütleb raadiojaam on seal, et millises saates see lugu saata, ma ütlesin, et seal on üks indi saada neile. Mm-hmm. See läheb, istub sinna. Ja ma olen kindel ka selles, et Billie Eilish on alates oma selle albumi välja tulekust paljuski selles süüdi, et tütarlapsed praegu vanuses 10-14 kuulavad päris palju indimuusikat. Tema on neile sellise esteetika, sellise kurvema kõlapildi nagu söödavaks, meeldivaks, arusaadavaks ja armastatuks teinud. Ja eriti kuidagi hästi korralik täidlane, ilus, massilise, aga kui lõpus tuli veel see nigel veits niru äälega süntesaator mm-hmm. sinna sisse, siis ma muutusin nagu eriti rõõmseks veel. Mm-hmm. 8 punkti. 8. Korea, miks sa arvad või miks sa ei tahtnud, sest see tema? Mul pruut on mulle lasnud, et ma ei ole seda uut plaati kuulnud, aga on lasnud Billie Eilishi mussi. Autoga siis. Sõitnud varasemalt, jah, mulle nii meeldib. Aga mis mulle selle juures ongi meeldid, on see, et ta on selline ülirahulik, ta on siuke veits kuidagi katki, siuke unelev, mõtlik kuskil ära, aga need nagu harmooniad, mida ta stereos teeb, on lihtsalt, see on, need on midagi sellist, nagu, mida ma varem, mina varem, nagu, mina ei ole kuulnud varem ja see avaldas mulle tõesti muljet. Ja ma võisin neid kuulata eriti klappidest ja ma olin, mulle nii meeldis, nagu tohutult meeldis. Aga see, mis ma nüüd kuulsin, oli see, ma ei tea, kas, no, muidugi, kas võib-olla on mingi irooniaga teinud selle laulu või, aga et mulle tundus see selline nõme selline, kui 14 aastane roosa Hollywoodi mingi plika oma kuskil pehme voodi peal vaata kõhuli jalad natukene põlves kõverdatud ja vahib mingi tudukaid, kus tal on mingi poisi pilt seal võib-olla nutab ja sirvib oma päevikud ja selline täiesti steriilne mingi kuradi toode, et mingi nagu AI oleks selle taustaga välja printinud, ma arvan nagu lihtsalt laksust, et see ta nagu esiteks, et kui ta oli see eelrefi ja refi koht, seal ei olnud energiat ei tulnud juurde kuskilt, natukene tuli seda siukest eriti tüüpilist Natalia Imbruglia, siukest üle kitarri tõmmet natukene pandi kuskilt vasakult ja paremalt juhul ja ta nii seisma sinna koha peal ja kogu see Billie Eilish võlu minu jaoks, no see on no, sügavalt isiklik vist tuleb välja, aga et minu jaoks oli kadunud, sest tal oli stereos toimus nii vähe, kuigi see on see, mis nagu tema isiku minu jaoks tegi nagu hästi põnevaks ja siis kui ma kuulsin veel, et I love you till the day I die lauset, siis
mul nagu kadus nagu täiesti ära, et noh, sorry. Ja sa rääksid sellest, eks ju, noh, mingi pitch bend selle rullikuga tehtud sündist seal lõpust, et see oli ka üsna nukker, et okay, me peaksime vist midagi panema siia, no ma ei tea, no okei, okei, panem seda küllap on, hea. Ei noh, vennaga koos teevad, aga et ma ei ole seda plaati kuulanud, võibolla selles tervikus, eks ju, see laul kuidagi töötab, äkki see on kuskile suunatud, äkki see on mingi filmi jaoks, äkki see on mis iganes. Ta on üsna ühes võtmes see olgu. Siis ta on lihtsalt üritanud midagi hoopis muud teha, mida, mis nähtust ma isenest tervitan, aga ma ei tea, mulle see lugu, no lihtsalt ei meeldi, ma panen, aga kuna ta on Billie Eilish, ma panen 4, sest mulle väga meeldib ta. See on üks nendest selle aasta plaatidest, mis on kontsept. Duaalalbumid, mida tuleb tervikuna kuulata sellel plaadil lause öeldi ennem välja, et Pille ei anna ühtegi singlit ja ta tahab, et seda kõik kuulaksid nagu tervikuna. Mm-hmm. Sellest sai meem kuu aega enne ilmumist. Itsitasid ma loomi. Lähen kuulan kindlasti. Okay. Et, no, sellest tema delay ja reverbi mängust olid seal, mis muidu on täiesti nagu, see on nagu üle valatud igasugusest sellisest. Eks, on lihtsalt paar mingit väikest juppi üle alles teisi seal, mis ma tea. Valner. Ja, no me siin vaatas või teie mõlemad sina ka vist Raul vaatasite läbi indie prillide. Minul pigem kangastus ka maailma kõige tavalisem pop muusika, mida on tehtud aasta kümneid, eriti tehti seda millegi pärast 90-ndate teises pooles nullindate algul, vaat mul Korea ütles selle Natalia Imbruglia ütlesid sa välja, mul ei tulnud see nimi meelda, aga ma tahtsin ka umbes selliste artistidega võrrelda, kes ei ole kunagi kuulid olnud, pole mulle kunagi meeldinud, pole midagi huvitavat kunagi pakkunud ja nüüd on siis Billie Eilish, kes oli enne sümpaatne neiu, tegi huvitavat asja, ta tegi vähe asju palju, tal olid nagu rõhud paigas, lihtsalt lood, kus mingid asjad võimendati üle, tekis üsna huvitav ruum. Selline mitmetasandiline ruum tekis väheste elementidega. Nüüd on lihtsalt tasapaks selline plõnnimine, voogamine. Ainus huvitav sound, mis siin vähegi oli, et noh, trummi sound oli nätske. Samas see trummi muster, mida ta tegi. Ta tegi seda sama, mida country popist alates tehtud 70-tates peale. Kes on see rinnakas blondiin country tädi? Dolly Parton teeb sellist mussi põhimõtteliselt. Ja nüüd ta läks sinna Ameerika Taylor Swifti kannule, et saaks ka populaarseks. Ja siis Beyoncé tegi country albumi ja nüüd Billie Eilishil on lihtsalt halvad nõuandjad on talle ilmselt öelnud, et kuule, tee ka sellest Ameerika tavalist mussi, et see praegu lööb täiega ikka inimestel pead segi. Ja seda, see on kaine, korralik sound. No, varem ta oli ikkagi psycho. Nüüd ta on nagu, tema isiksus on sealt nagu välja taandatud. See on kuidagi nulliks produtseeritud muusika. Ja see kõige krooniks, ta varem ka niutsus ja kiunus ja laulis huvitavalt, hästi, lahedalt. No selline no, elektroonilise sauniuliga kokku käiv vokaal. Nüüd on selline katkev, nõrkev, selline maneerlik läbi raskuste tähtede poole, selline country popi, selline kidin. Päris huvitav seda kuulata. Minul endal praegu samal ajal nagu igi voolab laubast välja, sest ma mul see väsinud veider kurb emotsioon, mis seal loos oli. Ma juba igatsen seda emotsiooni tagasi. Ma vabandan, kui ma ise liiga emotsionaalselt siin praegu rääkisin, aga see laul oma igavuse ja nüridusega kruttis üles natuke. Ma esimest korda, kus juures 21 aasta jooksul, mis me oleme vist teinud seda saadet, ma tegin märkmeid, võtsin valge lehe ette, kirjutasin pastakaga mõned märksanud, et meelest ei lähe. Palju sa punkte annad? Nätske trummi eest kaks, jah. Ja, siis ma olen õigesti kirjutanud. Billie Eilish, Birds of Feather, 14 punkti. Joy, running circles for the city.
värsket Eesti metalit, see on grupp nimega Horror Dance Squad, album All I See Is Black ja selle peal Taste the Doom. Valler, kuidas meeldis? Peaaegu meeldis. Mulle me, noh, ütleme, kirjanduses on sellised mõistad nagu suletud tekst ja avatud tekst. Et suletud teksti puhul autor kirjutab lugeja sinna teksti sisse, kujutab täpselt ette, kuidas peab vastu võtma ja milline see lugeja peab olema. Ja siis, kui lugeja sinna suletud teksti sisse ei pääse, siis on lugeja loll, ei saa aru. Et noh, osa metaliga on ka nii, et ta on nagu liiga spetsiifiline, ta on hästi kindlale lugejaskonnale. Kuulajaskonnale siis. Jah, kuulajaskonnale. Ja noh, ta on kitsas žanri muusika. Horror Dance Squad, ma olen kuulanud, nad ikka vallatlevad ja nad teevad, jätevad tõlgendusvõimalusi. Noh, nagu James Joyce'i tekst, kus on ikkagi palju erinevaid neid sisse mineku kohti ja palju erinevaid mõjutusi ja ei ole nagu ühe kitsas üks žanri asi. Nendel on mingid, noh, tantsumuusika mõjutusi kohati kõlab nagu uuem Prodigy põhimõtteliselt ja noh, igasugu imelike asju ja siin mulle meeldis selline, ma ei oska seda kirjelda, aga kui kitar teeb siukest nagu kilisevat heli, et nagu ta on nagu kuskil viimase vindi peale on see keel tõmmatud ja vastu seda, mis see on see, need pulgad, eks ole, ühesaga vastu seda kitarri kaela. Jah, vastu seda kitarri kaela põhimõtteliselt nühitakse seda, et seal on nagu siukseid helisid tekkis ja see kõik oli lahe ja mürgeldav ja no, üsna selline lahtise käega andmine, hoogne energia, mis tõmbas maha, on selline hard rockilik või no siuke pop metalilik refrään, kus vahepeal hakati emo oli vahepeal. Ta ei ole nagu emo, aga emo on nagu tõsisem ja kiunuvam ja no, tumedam, aga see on siuke nagu kõik rahvas laulge kaasa, selline lauluväljaku rohkem refrään. See mul nagu tõmbas maha asja. Ja no mõned sellised nii-öelda populistlikud elementid olid veel, aga noh, üldmulje päris kena selline lahtine metall, 7 punkti. 7. Korea, kuidas sa metalliga läbi saad? Korni kontserdil olen käinud küll. Selles mõttes mul meeldib igasugune. Algus, kui sa käima panid, ma vaatasin, et siim läheb tuvast välja, et hakkas mingi trailer YouTubeist, et siuke Transformers, siuke brum, tuli sisse vaata. Valner tees uks vaata. See aeglasem osa meeldib mulle väga, see siuke ongi stoner rockilik nagu astumine. Siis ma ei saanudki täpselt aru, kas on ikkagi tehtud nagu kitariga või bassgitariga see sound seal on ikkagi toodud nagu mingid sündid mängu, et noh, selles mõttes põnev. Aga eelkõnelega olen sellega täiesti nõus, et mind võtab ka rajalt maha, et kui see siuke eriti raske astumine, kus kohati tuleb mõnuselt nagu röksi peale ja isegi ma ei kaota huvi ära, kui läheb eks ju kahe jalaga kardaanide tagumiseks, et siis ma suudan ka veel nagu püsida sellega. Aga kui isegi läheb järsku siuke, no see sama... Jaoks oli see emo moment. Siuke, no jah, täpselt tuleb sisse, et siis natukene see kuidagi devalveerib selle loo nagu tõsiselt võetavust või väärtust, et võiks kogu aeg selle ülbe juures püsida. Et mul tuli üks näide meelde, oli üks mingi lugu Atreyu, Once you were the king, now you are unconscious. Ma ei tea, kui kuulake keegi seda lugu igal juhul. See algab samamoodi, et sul on mingi tsükkel üliülbet värki, sükkest, no ma ei tea, ülbemat trummi soolote sellist nagu riffi ja annab olla, mis algus on. Siis läheb hooksamaks ja siis lõpuks läheb täiesti sükseks nagu labaseks, sükseks imelikuks nagu poisikese rocki mingiks nagu halaks ära ja siis, aga siis ma hakkasin mõtlema, et võibolla nagu antud žanris nagu asjad käivadki nii. Et võibolla objektiivselt ma paneksin rohkem punkte subjektiivselt. Kogu selle ülbe astumise hea röksi mõnusaade trummipartii ja kogu selle kompunni eest ma panen 6. Mis oleks me meeldinud, kui oleks võibolla asja on klappides, et nad on hästi passised klapid, aga et kui seda vokaali oleks produtud nagu laiemaks veel, suuremaks, et ma saaks selle vokaali, et ta ujutaks vahepeal mu selle kuulamiskogemuse. Mulle meeldis see kõrgem hääl, mis seal loo alguses vahele viidis. Ma enam ei erista nagu jah, mingi kuri päkapik oli vahepeal ka, see oli lae. Röks on väga hea sõna rögisevale voksile. Röks. Röks. Nagu voks, röks. Kas sa panid punktid ära või? Aga 6. 6, jah, mul on kirjas. Mulle praegu see istus, hetkel kuidagi läks... Ei kuulnud algust ja algus oli juba jääd. Jah, väga hästi läks, aga see rabelemine läks praegu minuga väga hästi kokku. See hüsteeriline, siuke tunne, et
mulle rebitakse pähe rohkem kõrvu, kui mul tavaliselt on, mul on kaks kõrva, aga kuskil nagu 10 lisakõrva proovitakse teha, igast ühest karjutakse midagi sisse. Ja võt, näevad, see on nagu selline eriti hea konksu otsane sellele, et inimesi konsertile meelitada minu arvates ka. Tahaks näha, millised nad laivis välja näevad. Aga seda rabelemist ja hüsteeriat kiites samas ma ütlen, et ma tean kindlasti tehakse taolist asja veel hullumeelsemalt, veel nagu siis ma ei tea, räigema tapja ja ehmataja instinktiga, et aga hetkel sobis see mulle väga, kuigi jah, täpselt sama asi, mis ka teistele meeldinud, siis kui tuli see emoroki koht sinna, siis läks tuju ära, seal Eurovisiooni võistlusel, kus sa käisid, seal oli ka üks lugu, mis oli muidu täitsa okei, aga siis tuli mingi emoroki see koht. Bambi või? Vist, ma ei tea, milline, ma ei mäleta, milline no, I do all the things that you do, niimoodi hakkas laulma seal. Seitse on ammu kirjas, see teeb kokku 20 Horror Dance Squad ning Taste the Doom. Jõuame ühe loo veel kuulata. Kuna meil järgmised podcasterid juba ootavad ukse taga, siis selle loo peale küsin sinult, Siim. Printsi vibe või mis? Printsi vibe on ka, jah. Ja üleüldiselt tundub, et ma olen jõudnud, ma ei tea, kas minu endaga midagi toimunud või on teiste inimestega midagi toimunud. Igal juhul no, Childish Gambino ei ole päris sellises kaas olnud, aga ikkagi suhteliselt, aga et need nii-öelda nunnud fangi
R&B, disco ja hip-hopi segajad, kellesse ma olen väga ettevaatlikult suhtunud, sest nad on tõesti liiga nunnud. Ja isegi natuke nagu kartnud neid, nende eest ära jooksnud. Tulevad järjest nagu sellise muusikaga välja, mis mulle nagu täitsa on verd ja meelt mööda. Ja, see, on... see enneks Worries uus lugu, kus teeb selline tüüp, keda ma olen väga kartnud, nagu Anderson Paak kaasa. See on ka täiesti hea. Ja see Childish Gambino. See Childish Gambino on muidugi olnud alati ulakam ja uljam, aga... Ja see ja, tema ja. Värske album Ata Vista ongi suhteliselt julge teos. See oli üks lühemaid lugusid seal. Tore laamendamine. Ja kõvad, kõvad, rabedalt kõlavad ballaadid on seal ka peal ja on aru saada, et tegemist on ka kõva näitlejaga. To Be Haunted on selle pala pealkiri, mis siin punkt on, et 8. Kuule seda albumit ka, soovitan. Aitäh. Korea, kuidas sulle see istus? Produktsioon oli päris uhke või? Jah, soundiliselt oli väga mõnus, et kui ta pihta algas, siis ma nagu kohe hakkasin ootama, et mis siin saab, aga mure nagu lõpuks olegi see, et nagu minu arust ei saanudki kuidagi väga midagi. Kuidagi selline väga, mul vist ei meeldinud see, et on nagu üks suur vorst ja ei ole eraldatud jällegi laulu osasid kuidagi, et ta ei jäänudki kunagi vaita ja lõpuks teise salmi alguses vist kunagi ei nagu, siis kui võeti tausta elementi maha ja need trummid tõksuma ja seal on nagu see teine probleem, et need trummid käisid lihtsalt ei lakanud käimast, nad olid 1, 2, 3 snare. 1, 2, 3 snare, lihtsalt. See oli põhimõtteliselt oli nagu funk. No jah, ja, aga ja sa need... korraks teha nagu hinge tõmme pausi anna kuulejale, et siis nagu see, mis nüüd tuleb mõjuks nagu paremini. Et siis kui ta vahepeal läks ta falsetti laulma ja värki, et see tunnus, et see no, kandub kuidagi nii täpselt samasugusest muusikast seal alle, et minu jaoks ei tekinud nagu mingisugused tunde vahet. Et ta tekitas üks nagu et ütleme kõik need teised lood, mis ma täna kuulesin, on kas siis nagu positiivselt või negatiivselt tekitasid vähemalt mingi tuju või mingit meeleolu, et ma sain nagu kuidagi nagu vaibida kaasa, selle ma lihtsalt kuulesin ära ja ta jäi hästi selliseks anonüümseks, et kohati seal lõpus ma ei tea, natukene meenutas, et siukest võib-olla toroimoiliku nagu segadust, kus kohas mingid elementid ei lähe harmooniliselt ideaalselt kokku, mis on nagu fine, aga jällegi noh, tollest on ka see, et mulle ma ei meeldivad rohkem need 1-2 lugu, kus need asjad lähevad kokku oma vahel. Aga see on vist nagu minu viga. Aga seda, et, tema seda sarja Atlanta oled vaadanud? Jaa, olen ikka. Et selles mõttes ta on kindlasti andekas vend ja ta on konseptuaalselt kõva vend ja see mingi Ameerika või mis lugu ta seal kunagi oli. Uhke video. Jaa, jaa, et kõik need... Üli kõva video. Ta kindlasti väga hästi mõtleb läbi kõik, mis ta teeb ja laulab. Selle pärast mind üllataski kõik need vead, mis sa nii-öelda vead välja tõid, et noh, millegi pärast ma arvan, et tuleks ise ka selle peale. Aga huvitaval kombe nad ei tee seda. Jaa, sest võib-olla see on just nimelt see falsetti osa, kus nad oleks võinud nagu siukse, noh, niimoodi esile tuua selle, just võtta selle asju vähemaks ja näed, aga millegi pärast teed. Ja kogu see plaat on siuke rabe ja täis ja paks. Väga imelik. Ja huvitav. Jällegi huvitav. Selles mõttes kuulaks jääme jällegi sellega kontekstis läbi. Aga ma panen, et soundi poolest mõnus ja tüüp on andekas, laulab hästi, aga lugu oli nagu siuke ongi üks pikk vorst, kus väga palju midagi eristunud, et olla pärast panen 5. Valnar, oled sina jõudnud kuulata seda? Plaat. Ei ole, sest mind tüütas ta vahepeal ära. Mulle, no, ta on multitalent, eks ole. Ta teeb igast erinevad asju päris hästi ja huvitavalt, aga mul tundus vahepeal, et see muusika on tal nagu kõige tagaplaanil ja muutus nagu teise järguliseks igavaks isegi vahepeal viimane album, aga peab kuulama siis järelikult, sest et see Toro Imoi oli hästi lahe võrdlus. Ma teisest otsast tooks võrdluseks ka The Weekendi isegi ja need trummid, mis siin kappasid järjest nagu lõpuni välja, no lõpp nad võitsidki lõpuks. Nad olid esimesed, kes läbi selle finishi lindi nagu sööstsid ja minu arust nagu see töötaski, et nad niimoodi jooksid kaasa selle looga ja domineerisid terves selles palas algust lõpuni ja nende sound veel selline, noh, siuke tume, kummine, siuke kumisev trummi sound, väga lahe. Minu arust trumm nagu tegigi selle loo, aga siin oli veel need pisikese elemente, mis nagu täiesti nahaalselt nõudsid oma osa igasugused need mingid kitarri vinjetid ja sündi käigukesed ja noh, sükkas nagu mingid imelike selliseid isegi avangardseid, vähemalt eksperimentaalseid sükkased kidinaid oli see lugu täis. 7 sai 8 või? Ja pluss, jaa, kindlasti 8. Ja pluss see lugu, noh, ütleme, ma pandin meloodiat tähele, ta oli minu arust niivõrd hästi bravuurikalt nagu kokku pandud. Ehitus oli lahe ja laul ka viimase peale. 21 punkti Childish Gambino ning
To be haunted. Meil on veel jäänud öelda oma soovitused. Mina soovitan minna Tallinnas järgmisel nädalavahetusel Pauli esimesele sünnipäevale ja sellega seoses toimuvale festivalile. Miljon artisti, kõik Eesti huvitavamad ja mitte Eestist ka tegelased ja hakka neid ette eraldi välja tooma. Kestab kolm päeva vist. Ja kestab kolm päeva, et on mida vaadata ja on mida kuulata. Aga minu soovitus on selline, et ma loodan, et inimene, kes seda meie podcasti kuulab seda 2:00, kui see ilmub, sellepärast, et see kontsert, kuhu ma teile soovitan minna, algab juba täna 24. mai reede õhtul kell 7 erinevate tubade klubis, seal Valge tüdruk esitleb oma albumit, see album ise on jahmatavalt ropp, ma kujutan ette, et see kontsert jääb ka kõigile meelde elu lõpuni. Valner, no soovitus. Ma muidugi valisin ka selle Paavli sünnipäeva välja, aga soovitame siis saate külalise kontserti ka, mis vist samal päeval kahjuks. Järgmist reedest või? Jaa. 31, jaa. Nii. Kus toimub kontsert? No Blesneri valu. No Blesneri valu kaas, muidugi. 5 miinust ja puhul lup. Aga aitäh, meil oli kontsert, jaa. Meil oli, muidugi, issand juba, see on ju eriti tähtis kontsert. Meil oli külas Korea, 5 miinusest oleks saanud tegelikult mõneks küll ja küll millest rääkida. Aga loodame, et me saame seda kunagi teine kord teha või tuleb muusikanuunikute pluss, kus muusikat ei kuulategi või lihtsalt räägitakse. See tuleks ära teha, jah. Teeme. Ja siin stuudios olid ka kriitikud Siim Nestor ja Valner Valme. Mina olen saatejuht Raul Saaremets, oleme tagasi järgmisel nädalal. Adjö. Aitäh kutsumast. Jep. Aitäh.